Kenapa sih, Po? Teriak-teriak. Dahlia mana anak gue Dahlia? Pasti di dalam rumah lo kan, sama si Samson kan? Samson kagak ada di rumah, Po. Samson lagi ngaji di rumah Pak Haji Musa. Pakai segala bohong lagi lo sama gue. Gue barusan dari tempat pengajian. Si anak lu kagak ada no di sono. Eh, Mal. Selama ini gue masih sabar sama lu ya. Tapi sekarang kagak. Hah? Gue minta dengan hormat sama lu anak gue Dahlia sama Samson suruh keluar. Kalau kagak, rumah lu gue bakar. Gue bakar lu. Gue bakar. Bang Manap, sabar dulu. Jangan marah dulu. Anak abang si Dahlia nggak ada di rumah saya. Saya berani sumpah, Bang. Bener, Bang. Bener, Po. Sumpah kagak ada. Gue nggak percaya. Gue nggak percaya. Udah, sekali aja, sekali. Ada apa nih, Po? Tuh, ada orang berantem. Jana main tuh meledak lagi, no. Bang, bantu tuh, Bang. Kok saya digaplok sih, Po? Habis kesabaran gue, Jana. Lu tau nggak, anak gue si Dahlia itu udah mau dilamar sama calon apaan, Be? DPR. Ya itu, calon PMR. Ngerti nggak lo PMR? Bang, PMR apaan, Bang? Yang ada kakinya. Kura itu. Eh, Po Indun, kira-kira ini orang ada laki yang jangan gampar aja. Oh, nggak terima. Nggak terima. Nggak terima? Nggak. Lu nggak terima jadinya? Iya, saya terima ditampar dah. Aduh, aduh, aduh. Ya ampun, nih, Bang. Maafin laki aja, Bang. Ampun, ampun, Bang Anap, ampun. Udah, Pi, udah, Pi. Mendingan kita cari Samson di tempat yang lain aja, Pi. Ayo yakin deh, lagi berduaan mereka tuh. Ayo. Asal lu tahu ya. Gua udah manjain wayang kulit sama Lenong. Bakal mesten anak gua. Kalau ada apa-apa lu, gua. Keluar, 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 keluar.